Utenga kwa inu nonse amalawi anzanga osauka komanso inu nonse amene mmakonda dziko lanu ndionena kuti pamene pafika dziko la Malawi lafikano poopsa likufunika mapemphero lafika pokuti simungamukhulupirire munthu kuli bwino kukhulupirira galu kusiyana ni munthu ndi woopsa pamene afika amalawi ena lero afika pokonda ndalama kusiya moyo wa munthu choncho ndiofunika dziko ili tilipempherere makamaka pamene tikupita ku ma elections ya 2025 ndofunika kusamala koopsa chifukwa olepherayo satanayo sakufuna kuzuzulidwa sakufuna kuonesa kulephera ndipo akupanga china chilichonse chothekera kuti satanayo akapitirire kulamula dzikoli akapitirire kuwazunza anthu ndipo siku la lero ndilofunika tonse akhristu pamene tikupita m'machalichi osiyanasiyana tikagwade pansi tikapemphere kulipempherera dzikoli makamaka kuchitetezo kuwapempherera anthu athu opemphera tikunenatu a genuine mabishopu a genuine maprofeti a genuine azibusa a genuine osakhala azibusa ongovala makolala siku lomwero ovala ena majihabu siku lomwero ndikumana makuti iwo ndi asilamu ndikumana makuti iwo ni mashehe ndikumana makuti iwo ni mabishopu ndikumana makuti iwo ni azibusa koma ali afeki chifukwa chokuti apasidwa ndalama ngoziona ndalamazo ndiye ndikumazipasa mayina kumaononga mipingo ya enyake kumaononga chisilamu chimene timachiziwa ife kuononga ukatolika kuononga u Assemblies of God kuononga u CCAP kuononga u Service Day chifukwa cha ndalama. Iyi ni nthawi yonena kuti tikapemphere zolimba chifukwa tu satana ndi woopsa mfiti ndi woopsa mfiti ilibe zokuti waipa chithandizo zulo waipangira zabwino waipa sandalama ayi mfiti ndi mfiti imakupha ndithu utayithandiza iwo kwawo satana ndi mfiti ndikupha ndi kuononga choncho abale anga ndikufuna ndikupempheni kuti pamene lero kwacha machalichi osiyanasiyana komanso osakhala ku machalichi kokha ngakhale kumene muli ku nyumbako mukhoza kumapempherera anthu opemphera anthu amene amatumikira mipingo yosiyanasiyana mabishopu ndamva chisoni kwambiri nditamva kunena kuti anthu ena zigawenga zinapita kuti zikapange chipongwe masistere ku Peretia mzinda wa Limbi tikamapita ku Limbe Cathedral tikamapita ku Machinjiri uko kuli nyumba ya masistere kumeneko anthu ena anapita kumeneko kuti akapange chipongwe masistere iyi ni nkhani yomvesa chisoni imenenso yabwera patangopita masiku ochepa Bishop Msusa atamenya ulaliki woopsa kwambiri ulaliki woima pa chilungamo osaopa china chilichonse kumazifusa mafuso kumanena kuti kodi amene akuwayankha Bishop Msusa akuwayankha iyeyo ngati ndani koma abale ndizoona mmene analili chilima uja basi akangomwalira nde munthu wina ake akalephere kumalankhula anthu akalesedwe kulankhula za chilima zoona mmene anali maizi mbiri ajawo basi akangomwalira chochija basi anthu asafune kuziwa chimene chinachitika anthu 9 akamwalire mu ndege ndi anthu asamafuse mafuso umene ndewo uchisiru weni choncho gaganizidwe kanu mukapanga 2+2 ineyo tu ansala imene mukuganiza Malawi kuti chachitikacho inenso ndikuganiza chimozimozi choncho ndikufunikira kuti dziko litilipempherere komanso tipemphe inuyo akatolika mupereke chitetezo chokhwima kwambiri malo ngati amenewa osakhala ku Blantyre yakoka olo kumuwa parish olo kunzuzu olo kuzomba olo kunyumba kwa Bishop kusiyaye mukuyenera mupereke ko chitetezo malo amene ajasafunika anthu azingoyimapo chisawawa olo mutamuona wanjinga ya moto muziwe kunena kuti amene yakoza kukhala ngati kuoneka ngati wanjinga ya moto koma atatumidwa chonde malo amene ayandikana ndi nyumba ya Bishop Msusa mukuyenera inu akatolika pamene mukupemphera muikeponso chitetezo cha physical pasapezeke olo wanjinga ya moto chifukwa wanjinga ya moto yemweyo akoza kukhala mtumiki otumikira zigawenga kuti aziauza kuti galimoto yatuluka akuyenda mwakuti chifukwa satana ndi woopsa satana sakufuna kuzuzulidwa satana sakufuna kuoneka kulephera ndipo apanga china chilichonse chothekera kunena kuti iyeyo aoneke ngati iyeyo ndi dolo choncho inu akatolika ndi mipingo yonse muno Malawi tikunena tu mipingo ya genuine osakhala awa amazinamiza kuti ati ndi azibusa koma kapena ndi maprofeti kapena ndi ati mabishop ubishop ouvala koma okhalira mkalasi oyi tikunena ubishop weni okuti akamavala zovala zawo amavala ngati madresi acha mikanjo yabwino osakhala wavala kajekete kako kokupa pakaunjika bazuzi anamiza anthu kuti ndine bishop wachani koma anamiza anthu kuvala mikanda ndikumanena kuti ndiwe bishop kapena ine ndine shehe wachani koma anamiza anthu kuti ndine reverend
uleverenti chifukwa chokuti anakumana ukalistia kapena gonero sunaje bwino anakuzuzula chifukwa cha zibwenzi zako ndio ukayambise chalichi chako cha mkalasi. Ayi, tikunena tu machalichi eni amene apanga zinthu zoopsa muno Malawi, kutukula Malawi. Mukapita ku Mangochi, ku Balaka, ku Zuzu, mmapeza mizikiti, mmapeza sukulu za Chisilamu mudezamu. Tikapita ku Mulanje, ku Zomba, ku Mangochi, timapeza tu sukulu za Katolika. Tikapita ku Zuzu, tikapita ku Lilongwe, ku Blantyre, timapeza tu sukulu ni machalichi a CCAP. Machalichi amene atukula Malawi unoyo, osakhala chifukwa chokuti wayambana ndi abusa kumeneko, wayambana ndi bishop kapena sama kuonekera bwino basi ndikuwatenga anthu ndikumakakhala nawo mu chalichi kapena mu toilet ndikumapemphera. Ayi, ndofunika anthu amene wati apempherere tiayikize mmapemphero komanso tiapase security yokwanira, chifukwa lero li zisamakome mbuzi ikagunda galu, koma galu kuti ayigunde mbuzi ndiye muzinena kuti amafuna ayilume. Nthawi ija mukafuna inu maudindo mmathamangira kwa anthu opemphera omwewo. Lero li anthu opemphera akakuzuzulani ndiye mukufuna muziyakonzera ziwembu. Imeneyo ndi osagwira. Choncho ndikupempheni Akatolika osaphwekesa nkhani ya security, osaphwekesa. Ndipo kumeneko izizi zomalandira alendo nnakuwuzani kale, osalandira alendo ena aliwonse, olomutalandira pasero, olomutalandira kalata, ayi osayisegula, chifukwa lero munthu anafika popya, munthu osamukhulupirira ndi chifukwa chake munthu anampangira mfuti, munthu ndi wachabechabe. Lero li Amalawi afika popya kuposa mikango, kuposa akambuku, chifukwa cha mtima ofuna ndalama. Amalawi ambiri ndi akungoyang'ana pa ndalamapo, ndi chifukwa ke zana lija munaona makapena ake amenenso apondedwa ndalamazo. Simma muzi wa wado edi. Ndima ozusuka. Inu kumaona ngati mukalandira 5 million, mukalandira 3.5 million. Wado akung'amba ndi mapwanga muzizi wa Bangwe anakunyamula ndikomene kuja mitu pwipwi kukafika ku press conference inu kung'amba kukamwa mulitilandira ndalama tikaja mpunga lero kuwauza anthu kuti asukeseko mipoto kusiriza press conference. Basitu anzanu amene akuuza ni zinthu muzikapanga zoyaluka zosapezeka, osalandira china chilichonse. Kuti muthokoze mzimayi wina anapita pa ATM ndikukatenga ndalama zache ndikukupasani ma 5,000. Ayi, mutakwera minibus kufika mu chesimu munasala ndika 2,000 etu. Tithokoze apwanga andale musamakhulupirire kwambiri. Ndiye kwa iwe amene ukufuna kuyambana ndi Katolika mukangoafusa anzanu ku chipani cha MCP konko, muafuse munene kuti kodi amene anayambana ndi Akatolika nthawi ya Kamuzu ali kuti lero, anathera kuti mmene muja muli kanovena kaja kakangogwiritsidwa ntchito mphanga umakhala kuti wakupeza mavuto kale. Tipemphe inu amene muli a MCP oganizako bwino, makamaka inuyo amene mmapemphera, amene mukuliona ziko lanu kumene ili kupita, mukufunika kuti nanunso mmene momwe muchite rise up. Chifukwa tu akati mavuto amene ali muno Malawi sakuyang'ana amipingo okha, sakuona amachalichi ena, ngakhale ndi zipani zina, ngakhale so inu a MCP mukukumana nawo mavuto. Tikapita ma filling station tikuona so magalimoto ndi anthu osapota MCP ali momonso akufuna so nawo mafuta. Tikayang'ana nkhani ya njala, aliyense akukumana nayo njalayo. Choncho osamangosapota chinthu chifukwa chokuti ati ndi chakwathu kapena munthu amene akulamulirayo ati ndi ochokera dera la kwathu. Ayi, tisankhe mtsogoleri amene ali ndi vision yofuna kuwombola Amalawi. Izizi zomavotera munthu chifukwa chokuti ati ndi wakwathu ndi izi mwazionazo tu. Kasiyalizimu ndi itu imene mukukumana nayo iyi, imene yationesa nyekhwe chifukwa chonena kuti timafuna tizisapota munthu wakwathu. Ndipo ngati kuli west president ndiye ndi zimene zitu mukuzionazi. Choncho abale anga ndikufuna ndikupempheni kunena kuti mukachite reflect bwinobwino, muone mmene chipani chanu chikuyendera, muone ma affairs aziko. Lero ndi awanzathu agulisa nyanja, ndipo pakana kuchita kulandira mphaso ya mapu anyuwani okonzedwa ndi ziko la Tanzania ndikumangoyimba mmanja kuti Joyce Banda anayesesa kuyimba mmanja pha. Koma inu Peter Mutharika anayesesa anthu akangomunena, koma inu Bakiri Muluzi Bakiri akanakhala kuti zimatheka kuti munthu abwereze ulo atakula motani, Bakiri akanabwerera. Kapena kumuzusa munthu tikanazusa mwina abingu. Koma izizi kumene tikupita nazozi zomvetsa chisoni kwambiri. Bon Calendar, the DC, mwana wopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, Tiyo Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.